Eh, chemist man. What kind? Erriọ nọ. Oyọ. Ra, avbe ọmọ be kuẹ ladian vbe uvun. Iwinna avbe yi ẹ. Iwinna wa ma kpọnmwẹ Osa. Ọ khuẹ gbe. Yo. Ovbi mwẹ ne kherhe. Ọ wa mwẹ malaria kherhe evba. Ẹmwẹ ni bu gha dee ne u gualọ okhuo khẹkhẹ ghẹ ne ọ ma ghan gbe yọ mẹ. I ya gba ọghẹ. Ọ ma ye rre avbe ebe vbene uwa ka vbọ ne u ye ebe khuọ. Ọ ma i sẹ na ye ebe ya khuẹ. Da wa suẹn, ẹ vbene odọ suẹn na. Mẹ wa do ghe mẹ vbe mwẹ ọmwa ne mẹ ru emwi na vbe obọ. Oh, yes. Irẹn si vbe do mu unu da vbe a rhie egbe ya gualọ ebe malaria. Ẹnẹ, I wa zẹdẹ gu ẹdẹ, ovbi ikun kherhe ne iran khin, ne iran rhie ẹre nene ni. Ma ta kere nọ, ma do ya ẹkpẹta wẹ ọbọ mwẹ tọ ni gbe, ọna wẹ mu rẹrẹ vbe uwa. Wẹ. Mẹ egbe, wẹ, yọ yi vbe tẹ do. Itan mwẹ nọ. Ukhuẹn fever nọ rre emwa. Ọmọ ni a rhie Abidjan nẹ. A rhie nẹ. Ọdo, a rhie Abidjan nẹ rhie, nọ na ba ighẹ Ibiezughu, eba Ibẹnẹ. A do nẹ, a nẹ wẹ. Malaria kẹkan. Ọ gha 15,000. Uwẹ, 15? Ọ gha gbe a. Ẹ te, ẹ kita fian e, ẹ ni ọ fian e. I mu ẹre kherhe ọ fian e. Ọ na wa change. Mẹ vbe tu uwẹ zẹ wẹ a vbe gba ẹ, mẹ ta mi wẹ 15,000. Ẹ ma sọ are 30,000, 25,000. Ẹ mi a tu de FIFA. Ọ mu ya, ọ gha gbe ẹre na. 15,000 mẹ, I mu ẹ fian e. Ẹ wẹ a fian. De te ni ọ fian e, wẹ, de, wa ti nọ. Ẹ wẹ a wa ha nọ, wa fian. Ya, ẹ wo bi ọba dọ, ọba dọ fẹn dọ fian. Ọ ghi mẹ na vbe rhie, ke mẹ na rhie vbe workshop mẹ na, kẹ mẹ na vbe rhie. Small mosquito, ọ fian e, mu ẹre ọ vbe ghe, ọ ma vbe wu. Wa ni ma time na ni wa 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 ni ha. Just look at the world. Adẹghẹ ọbo wa so kan. Ma mẹ wa na ma tie ebe na nia. Ẹtiẹntiẹn wa ya guan. Ẹtiẹntiẹn. Ma na ye, ma na vbe dọ ke na nia, wẹ ni ma miẹn. A wa ke do a lu ekpọ na. Wẹ mi ne egbe zi. Wẹ a ka bi. Wẹ ma, mẹ na mu wẹ lẹ lab. Wẹ na ti mẹ doctor, ọ bi kpakpe. Ọ ghi mẹ, ọ ghi bo nọ. Because I ma rhie ọghọ ne egbe ni fa bu a nọ re. Nene wa kẹ ma wẹ wa. Ukun sọrọ mẹ rre wẹ bọ. Jalo, jalo bia. Ifun na kpa ikọ. Okay, skeleton, skeleton. Ma ẹwuna. Wẹ ke worry mẹ, a ma bi da wẹ na wa sunu ga wẹ. A wẹ gba nu ẹ. Ukun ya rẹ sọrọ, u ya gba wẹ lẹ. Wẹ de put your Naviorus. Wẹ. With geography. You know called Naviorus. Wẹ na tie esu. Wẹ he ma wẹ esu. A bia wẹ esu. A bia wẹ esu nọ wa. Ya bia esu nu ẹ. I na wa sunu ẹ ba. I mu ọnọ rrie owẹ, a gualọ, wa i mu gbe vbe ẹvbo wa o. U ma winna. Ukun yọ ikpa. Ọwọ vbe eri Abidjan nọ. Wẹ ghe ne uwẹ ta. O, wẹ fi aro ma vbe vbe owa. O, wẹ kpo hi otọ ma ba gba ohe. De eri ọnọ mẹ i ka vbe mwẹ nọ kpalẹ ẹguae fa vbe Mago. Nọ bu ẹlẹ nọ. Wẹ ma dẹ ẹguae fa wẹ te mu nẹ. Ẹ ti mẹ wẹ nu te vbe khian mi. U na ta ẹmwẹ vbe. 15,000. Dia rẹ tu wẹ bi ho bi kọ nọ ma ba wẹ. Ma ni ko da do. Wẹ ma ni ko ni wẹ akhian wẹ. Ladian ma le. Ladian. Olẹ. Agbihun. Wa gbẹ o. Ọbọ nọ mẹ ni. Eni ko bi kọ. Chemist boy. Eni ko ẹgbẹ. Unu ẹ, ẹgbẹ. Ọmọ ẹ kpo wa lọ, ẹ mu ẹ kpo te ye ẹgbẹ ye. Paracetamol le tun ẹ kẹkẹ wa ya gie ẹgbẹ. 15,000 money. De vbe na yin ba wẹ la yọ ifu. Wa ita na wẹ ya re billion re. Ma vbe rọkpa. Emi a te vbe tie owẹ. E urine mi, e urine a te ni no wẹ. Wẹ vbe na tie urine, ayọ. Wo wa. Ma ye school. E urine tie ni no wẹ. School e gbọmọ, wo ni gbọgọ wo ma. Mẹ ka mẹ wọ ma wẹ. Ẹ wọrẹ ya wa la wẹ ru dọkpa la nian. Iru, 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 Wẹ, iye wa, iye wa kan wẹ. Mẹ iye wa kan wẹ. Wẹ. Iye pẹpẹ mu wẹ, e dọte va gbera gbele bua. Abo gbọn bua. O mi la bua. U mẹ mẹ. Dawọ wa ye kua ka wẹ. Mẹ, iya wẹ kere kere. Ekpa wẹ mu na wẹ. Iya wẹ kere kere, ukhun ya fe, u ma na miẹn ẹre, a gba nọ. Eda, ọ, oni wa khian gbe vbe yu aro na. You dey craze. Wẹ lẹ. Ọbọ ni uwọ khian gbe wẹ na, eda mọ rre na. You dey mad. Ẹ wa ni ma gbe, ẹ i wẹ ta ne yọ ma gbe a. Igho wẹ ni da Abidjan. Ẹ rhie nọkpa nẹ, ẹ rhie owu, ibi eze wu nẹ. Owẹ ni ọghan gbe, nọkpa ghan gbe. Wẹ FIFA nọ gbe wẹ nian. The mosquito, ọ kẹnẹ rara la, ọ lọ wẹ kpile. Wẹ risk mi a take mi khian winna ma. Ah, wa bua. Nonsense, ẹ ti dọdọ. Ẹmwọje, wa make up, ọ rhie egbe mwẹ obọ, ọ rhie handkerchief mwẹ obọ, ya khian o, ya lọ fọ. Ah, ọna ọkpa wẹ wa fian wẹ, ọna ọkpa wẹ gua o. Ọna ọkpa gua, ọna khuan evbare ne ọ ma ma ne uwẹ le mu ye owa. Evbare ni khin. Ah? Evbare ni, a ma de kita, kita rhie ma wẹ, ma wẹ ọmwa na gbọn khian rriọ. Ọni evbare ne uwẹ, ọni evbare ne uwẹ le. Ah? Guọguọn wa wẹ ghe owẹ. Wa wẹ ghe owẹ. Okhuo ọba vbene wa mu vbe wẹ wa, u wa mu ose, mu ose. But evbare u gua le, okhuo ne mu ose ne gua le evbare, u wa rọnmwẹ ọdọ. Ah? Wa rọnmwẹ ọdọ. La wo wẹ evbare ni, ya gua vbene uwa wẹ. Wọn, egbe evbare ni, rhie ne ovbi mwẹ. Ẹ rhie ne ovbi mwẹ because egbe evbare ni ya khokẹ. Ẹ rhie egbe evbare ne ovbi mwẹ. Okhuo ọba, u ma vbe na, okhuo ma vbe na le evbare, u wa rọnmwẹ ọdọ. Wẹ ya, wẹ gua rẹ nọ, ya mu ẹre wo gua rẹ, gua rẹ nọ, wẹ. Wa wu, wa gba kotọ, wa gba kotọ. Ah, wow. Which kind wahala be this one? Vbene a khuan ta nọ na? Huh? Vbene a khuan yangha, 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 yangha. Ẹ ti vbe cover up for once. Ne ọ vbe gu emwi kherhe mẹ. Ẹ o. Wow. Eh? Ade ye mwẹ ne I rere odu. Hey, ka mwẹ. Avbe ne imẹ gba sẹ ne I gualọ evbare. Ye mwẹ ne ọ do wu nọ. Ye ne ọ do wu nọ. Ọ do siẹ. Ah, da mwẹ. Emwi ye mwẹ da mwẹ gbe. Wo, okay. La, ibọ mwẹ. Ibọ dipe. Izabọ na ya wa khia mwẹ, ne I si lolo de kẹkẹ I de bugbe. Ẹ ko a winna, madam. Ẹmwẹ ọma nọ, ẹmwẹ ọma, imoto ẹ drop ọma nẹ vbe junction. Wẹ junction ma nian kẹkẹ rọ. Mẹ ọkpa wa si lẹdẹ nọ de, I ma vbiẹ hiehie gbe hia wa khia mwẹ. Tuẹ vbe tie owẹ ra da fọn, abi ma rẹn ọdọ. Iran ma rrọọ wa, ghẹ nu. The thing is that mẹ ghi wa rhie ukhunmwu ne ọmwa ni ha medicine ne ọ wa vberriọ. 'Cause okhuo ọkpa dẹ ọna ne ọ wu wa ni. Ọ wa do de pay relief, ọ wa rhie ọna wa wu. Ẹ ka gbọ nẹ. Ma ghi rhie ukhunmwu na ne uwẹ vbe a wu, so ma ghi. Sapa wa mi down, just in Jesus' name. Ẹ wẹ example kha. Ẹ, imẹ kha na. So mẹ te rhie ni, mẹ rhie ni drug ne ọmwa, I test ọmwa ni. Imẹ ke na wẹ a ho emianmwẹ ne ọ khin. Elabere wan. Eh? Elabere wan. Mẹ gha viọ emwi na ye ehọ, ọ khama mwẹ. De emianmwẹ na tie ọtọ si ọ worry wẹ o. Anything at all worry wẹ o. Emwi na mi hin na họn. Mẹ ọ khin vbe tobọ mwẹ kpa wẹ ya viọ ukhunmwu ladian nọ, wẹ ne u miẹn. Mẹ vbe hin gbọ ni dẹ, ẹ ọmwa hia wẹ test vbe fever, malaria. Ẹ laba na ya wẹ, a ya wẹ iran chọ malaria. De nọ emianmwẹ tọ si. Wẹ emwi nọ na khian. I ma rẹn, wẹ wọlọ ẹre. It's from UK o. I ma. Ya kan wẹ ban na mianmwẹ kpọkua. Ye ọ nọ wẹ mu miẹn ye mwẹ gbe. A ya rhie mianmwẹ ma gbere, vbene ọ gbo vbe wa ha nọ ma, erriọ na vbe ye. Mẹ a wẹ khama wẹ wẹ ghe 40 ne uwẹ mwẹ. Ha. Egbe ne wa khian wa kẹka viọ ukhunmwu pain relief mẹ ma fo. Madam, la gun check wẹ. Ne imẹ ke na emwi ne iran rhie nuẹn. Ma ru a wu yọ wọn ru. Wa gbe gbo, gbe gbo, doctor. Iye mwẹ. Lucky one rere. Isagiẹn wẹ wa mu ohu. Your blood dey vex. Wẹ ma nian. Wa okhuo vbe khọn mwẹ ania, okpia khọn mwẹ ania. Ẹ, ọ chu, ọ khama mwẹ. La hian bo dọdọ tu ma nu. Iya. Iya, nọ khin, thing is that ọdafẹn wẹ ne ọ sikẹ wẹ, mu obọ sikẹ wẹ si. Ẹ, sikẹ wẹ si ọdafẹn wẹ. Ọ sẹ body pain rre na. Ẹ na, ini 'cause wẹ, u rhie amẹ yẹghẹ. Emianmwẹ na nian, ọ kpẹ ne ọ kia ru egbe for long. Wẹ do wa koko erhọn khian etẹ, ọ na ko agada, ọ na agada. So, iban yẹn do, I rhie ukpẹ ladian na nian. Ọ viọ enu khun mẹ ghẹ. Emwi ne ọ na yi nian, surgery operation nọ. Ya operate wẹ kpileke. Vbe a viọ ukhunmwu yi ban mẹ ye kpileke wẹ. Ya wẹ. So, wẹ kue emwi wẹ ru. Ya wẹ lab, ah? I khama wẹ, egbe khia mwẹ, wẹ tu a va mwẹ kpileke viọ ukhunmwu ye uwẹ. A, bọ sẹ gbọ ni rre, ba mwẹ viọ pain relief mẹ kẹkan. Madam, doctor hin, a mẹ doctor o. Ọmwa keke UK ya kpa do wẹ doctor vbe Nigeria. You think wẹ wọ easy a? Egbe wọn na wẹ vbe a te. Ya ba mi eke wẹ ya va eni viọ ukhunmwu ye uwẹ. La wa ojọ bẹ tita, wọn na kue du ma nu te vbe a te. Mẹ khama one five ọgue mwẹ. U ka do va mwẹ, ọ va mwẹ, u mi mẹ na, a ye ma ke yọ mwẹ gbe. One five. 1500 ọgue mwẹ. Paracetamol, paracetamol wẹ dia. E u viọ rọ mẹ, re paracetamol viọ ẹ. Ìwọ ni ma, ẹ hospital biẹ ka. E UK ke bi hun ku mẹ. Nene hospital te wo. Huh? Nene hospital wo na, ọna hospital a. Wọ na khin. Wẹ khun na khin. Ma biẹ ka ya gbẹn nẹ yọ. Biẹ ka. This confession, mommy. Confusion your mommy, bẹghe, ọdọ wọn gba ke ọmọ. Ẹ ọ khian na confusion your mommy. Ẹ wẹ ghe na. Ẹhẹn, mama lo ẹ. Mẹ ma le confusion mommy, mẹ oyi mẹ. Wẹ ke wẹ dẹ gun ẹgu. A wẹ dọ ka gbele vun egbe, dẹ ka gbele vun egbe, dẹ ke. Ivẹ gbe igho, ne a rhie ọvbe, ne a viẹ, ne a viẹ. Ẹ, la mu ekere gun ẹwẹ tẹ. La mu ekere gun ẹwẹ tẹ. Wa ba nọ mu a. Ah, I khama wẹ, gbọ khia mẹ, ne iran mu irẹn rre odẹ. Ọ wẹ emwi iran gbe uvun egbe. Ọ wẹ khian ye wẹ nian? I ya wa. Ọma. Ya wa rhunmwuda ẹre yọ. Ẹ, wa wẹ nọ muẹn. Iyobọ te ye nuẹn. Emwa ne uwẹ bu khian ni ẹsẹtin. Ọma. Ma na, ẹ ọ winna. Ẹ ma. Iran vbe kota mu dẹ gbe bun iran ni. Irọ nẹ. Ẹghẹ ni uhi mẹ khian gha ye. Ẹ mẹ kha Doctor Kill and Cure. Ah, Doctor Kill and Cure. Wẹ. Wo ye serious na fian wọ dua. Wa stupid. Emwa ni ma tie ebe na. Eni iran wa lu agbọn nọ tu ebi ahian. Ọkpa nẹ serious Nigeria, wọ tọ si ne ọ khian va. Emwa ni ma tie ebe na ni iran ye. Eni wa wa ye. Confusion mommy. Ni lu enu ẹ, uwu kue. Wa wa winna, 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 ko wẹ sa. E Jackie wa khian. Are you a dagger? A dagger wẹ khian. Ne egbe wo wa winna. Bad to you o. Bad market na you. La better pass ya wa de ghe. Na serious talk. Ha? Ẹ vbe wu vbe na miẹn wẹ, ọvbokhan vbe ẹre khin. Gbe vbe ọnii, ẹ ma na. Eh? Ọ ghi na, iran wẹ ẹ ban, ẹ rre nẹ. Ọ vbe ma, ẹ kue manage ẹre ne ọ gha ye. Manage. Manage wẹ hae. Ọnii nọ, uwẹ deba ẹre, uwẹ deba ẹre, uwẹ kpan. Yo, vbe deba ẹre vbe. Ah. Vbene uwẹ ya guan na, ọ ye na miẹn tu deba ẹre. I ma deba ẹre nian. Lẹ deghẹ nọ, ne uwa hẹ akpakọn mwẹ nẹ, a wa fẹko kpa. Yo. Emwi ya fu wẹ rre nian. Ya kpa, ne I do emwi ke na gualọ ukpọn vberriọ mwẹ na. Baba, ẹ rhunmwuda erha ẹmwẹ, ya gu iye mwẹ guan nian. Dọkpọmọ, evba na le, dọkpọmọ wa vbe guẹ kpo. Ẹ wọ, ẹ wọ, nọ. Ẹ wọ, ẹ wọ. Irẹn wẹ, emwi ne ọ ma ba na, zẹvbe, ekpa evbare ne ọ le. Una wo, ne obọ ne uwu khọe. Ne ọ vbe a siro kọtọ ya gu ẹguọn na ye. Iran siro kọtọ ya gu ẹguọn. Ẹ na. Ne ọ ma wo obọ ne imẹ a rhie nọ. Ah. Obọ ne a rhie nọ nia. Ọ sẹ ne imẹ na gu ẹguọn. Okay, evba ne uwẹ ban, wẹ evba ni vbe ọ ye ẹmwẹ uwẹ. Iye manage ẹre. U manage ẹre? Ẹ na. Wẹ manage pọte ne uwẹ ni, u manage ẹre. Wẹ vbe khama vberriọ wẹ te u manage ẹre. Ẹ, wẹ rhẹrhiẹ vberriọ, u manage ẹre. Ha? Do ọna, ne ọ lọlẹ ne uwẹ wẹ, mẹ egbe evbare ni mẹ tie. Because, ma rhie egbe ọnii dẹ. Wẹ kẹdẹ wan sẹ iran na, mẹ le egbe evbare ni ne uwẹ dẹ. Ha? U manage ẹre. Ne uwa ya khama okhan nọ, ya, nọ gba okotọ nọ, vbene ọ wẹ vbene a le evbare. Wẹ ne vbene ya gu ẹguọn ghẹ, ne a soro okotọ gu ẹguọn. Ọ te iran le egbe ọnii ne uwẹ a re o, but ọ ghi mẹ, mẹ te le egbe evbare vberriọ. Wẹ họn? Ye te le egbe evbare vberriọ. Wa kua wẹ, a wẹ emwi a na gu ẹ. Ẹhẹn. Wẹ khama nọ wẹ. Khama nọ wẹ họn. Kọ. Ẹ te le egbe evbare o. Ọ ma ye. Ah. Wo ni a ri wa gba ni gba. Wa ta nọ nia. Ah, a kua manage nene evbare nene a. Ẹ wo ni a ri nọ. A vbe wẹ, o vbe do gu ẹ. Dọke, dọke. Ọmwa gbe. Wa to. Yo. Wẹ a day without alcohol is a wasted day. Sokpan ne uwẹ ne doctor, idunna ya gbọn iran wẹ, iwinna doctor wẹ na ye mu ebi. A wẹ ma, abẹ wa ne doctor vbe ta wẹ, ẹ ma na, ẹ ma ne ọmwa wan kọhọ. You see, sometimes when emwa ni bun, emwa ni ma mobọ understand emwi, iran ghẹ vbene ọ ghẹ otọ ne emwa. Vbene ebiẹ ye, it's very important. Ebiẹ ma gbe, we contain many things in body. Ma ne doctor wa kan ima wẹ ne ima take ebiẹ two or three a day. Ẹmwata. You will not be opportunity to drink six bottle a day. Eh? Ah. What is it? It's a problem. When a nicotine or one, it's very nice. Mẹ a wọn ebiẹ na, avbe chu break mẹ vbe ya fẹ, ọ i de okay. Wẹ na wọn eban. Ugboloko ne ọ cross efẹn wẹ. Ẹmwẹ rhọkpa dẹ gbe wẹ, ọ ye kpo yi. Try nu wẹ. Ọkpa nọ, na ẹ o da, vbene uwẹ ya ta na rhunmwuda, e wẹ do mu ebi ọrẹrẹ na nia, wẹ ne uwẹ treat emwa. I don't get as e be. Ẹ o. Ẹ ma wẹ ne ẹ ru emwi a o. Ẹ bọ rriọ wẹ gbe. Emwi ne bo te like protein. Why? Why like protein? Ma na, wẹ wa na dọtí gbe wa khin. Vbe mẹ sẹ na nian, owẹ na, sẹ owẹ na gọnọ mẹ. Wẹ vbe ta. La ro mẹ. I ma emwi ne u ta. De te wa ta ye we custard. Anyway, provision, anyway. Life protein mẹ ta mu wẹ na. Ọ mu na wẹ gbe pa le hia fẹ, a na lo hia. Yes, na. Ọni rhie ma wẹ, wẹ a wa mu egbe biẹ na ni. Life protein, ọ ru wẹ. Yes, a lọ rhie mi, ọ ru wẹ gbe wẹ na muẹn. Your body will be okay. Alọrẹn, uwu egbe. Yes, na. Brake pad. Brake pad. Ọ gele vbe u gele tie ebe na. E doctor ne ọ ga wẹ gele khin. Ẹ de kere. A ghẹ, a ke wọn fo na rhie igho mẹ. Igho nọ. Lahọ, ọ igho nọ rrọọ. Good afternoon. Izegbe wa mwẹ. Ya dọlọ dee, ya rhie igho da wẹ. Ọmwa wa rrọọ nian wẹ surgery vbe na. Wẹ surgery for that matter o, mẹ ma kana o. Ughan vbe gege vbe ya fẹ mẹ lehia otọ nẹ, ne iran gbe yọ uhunmwu, I check out mẹ rre de ọ de yọ, mẹ kena cause ọ you know the guy you know the one way. For it to rectify the brain. Ọma, ọni ma concern mẹ nian. Ighe ebiẹ ne ọ rrọọ mẹ ta, brain surgery mẹ ta na. As a doctor, mẹ ma mu ebiẹ na, but still, I mean, okay, yọ uhunmwu. Ẹ ma ta. Mẹ na gege yọ uhunmwu na, ma ya bi. Ẹ ma. Gbọ ni ma vberriọ. Oyo. Ya ready, mẹ ma. Ẹ o, ẹ o, ẹ o, dọgọ ne uwẹ ta, mẹ mọ bọbọ ni. Mẹ do de vbe sẹ wẹ de ne u viẹ paracetamol, u viọ mẹ. Uwẹ, e ma ni igho rre wẹ, u khian mẹ. Ẹ, ọkpa ma. Ẹ ti mẹ pay ẹdẹ oke. Ọkpa ma khin. Ọkpa ma khin, wẹ vbe rhie igho ni mẹ nia, wẹ ke a wẹ vbe ne uwẹ. Ọmwa na gbọn mi na gba gi ọmwa na wẹ to rẹn. Dọgha efi dọ wu ma rẹn. Ya iwinna wẹ nọ. Ọkpa ma te khin. Ẹ wẹ, ẹ gbọ nọ na, because ke wẹ na khin ukun ba ni na nia, wẹ khian nọ ma, khian nọ ma khuẹn, no credit ba ni. Ọma, tale mẹ rọ. A do mẹ wẹ, e odọ ke ma vbe local person fa ye wa ta lọ ma, is a saboteur, vbe geography. Jesus, mẹ wa rhie 1000 nọ. Ayi, a dọ nọ ghi local na. Ọna mwẹ wẹ ya. Local, what you say, geography na? You know we call saboteur geography. Uwẹ local. I ma wẹ geography, I ma wẹ saboteur. Ẹ ro ye mwẹ khama wẹ na. Mẹ ro vbe wẹ, I wẹ saboteur. Emwi ne imẹ vbe khian wẹ vbe dia na, de u vbe local, ọmọ nọ local wẹ do local. Local. Ah, ọna ẹ tọ mi local, ẹ de nọ wa tama mi local, ẹ de nọ ni a gu ẹ na mu ere. Ere lodo, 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 si kpalẹ rhie mẹ. Mẹ vbe de. Lizard injection. Mẹ vbe de dọgọ. Iri ẹnu urine. Unu wẹ ta na mẹ ghi vbe, mẹ vbe de. But I say, wa khin nian. Mi ne a mẹ gege ọmwa wu. I'm coming. Daddy, ọgọ guẹ. Iwa bia fo kina wo ne surgery. Ya ise da, a ma miẹn spirit. Ijo bẹ yọ rere. Mao. Doctor, dọmọ. Ko yọ. Dọmọ, sir. Ko yọ. Doctor, emwi ne I ya khama ruẹ. Ne I ya khian miẹn period mwẹ. Totẹ ne ọ ya fe wa rriọ mwẹ, ọ wa khia mwẹ. Ọ wa tua. Ẹhẹn, ne vbene I gha de zẹ okhuo rrọọ na rrie jọ. Okay, period ni. Wa yo a hiẹ ni ọrhiẹnrhiẹn. Ẹ o, ọ wa rriọ mwẹ. Ọ ke wa ladian ne ọ wa rriọ mwẹ, ọ tọn. Emwa na wa. Emianmwẹ nọkhua nọ. Wẹ. Every sickness wa nọ. Emianmwẹ nọkhua. Yes, ọna ebo tie echinococcus. Ah. And echinococcus na very danger. Wẹ zẹ wẹ ban, ene do tie ọkhe, ọ do la wẹ, a na miẹn ọghe ma gbe ọkhọ ne u sẹtin yan mwa. Echinococcus wẹ ghe na. Echinococcus na wa khian vbe a do ogun ne ọ wegbe nọ, antibiotics ne ọ wegbe. Ẹ vbe rre Ẹdo na, Ẹdo rhie okhian, Ẹdo wa na dọ. Ku ẹ mọ ẹ. Ẹ, I mọ emwa o. Cachindra Kudus, ẹ a tie emianmwẹ na. Ah! Wẹ nọ si ẹ, you too dey chop pork, you lẹdẹ gbe. I'm, doctor, mẹ All your body na ẹlẹdẹ. Mẹ rhie lẹdẹ dẹ, mẹ rhie pork meat dẹ. Ẹ, mẹ miẹn, o ma doctor mu na. Let me tell you, ukhunmwu na, ẹ vbe dun, ẹ vbe igue na wa na dọ. Ndẹ ni fun egbe mẹ ne rre ẹvbo na. Ẹ ti mẹ wọn ma o. Ọ ghi mẹ, ọ da wa fo, ọ ke na kota nẹ dia wa khian ni ma. Okay. The way from China, ekhunmwu na ke dee, u da ke viọ gie mẹ. But now, ẹ wo ye ẹvbo ne ọ viọ, ẹvbo mẹ a tie, wẹ wa zẹ owẹ kọlẹ mẹ a tie. Beside that, wẹ sẹtin dia khọe. Wa rhie odọ ne u ya dẹ. Ma i ta na. Ya isi vba ni, ya vbe ya egbe ihe ide. Inu wa dẹ. Inu wa tie. MB paracetamol G. Ah. Ẹ a tie ẹre. Ije mi. Isi dey kill krọkrọ o. Krọkrọ dey your bum. Ẹ, krọkrọ egbe o. Ẹ, wa kpẹkọ fun wa kia mẹ. What of your kpekus krọkrọ no? Ẹ rọ, wa kpẹkọ fun wa ri mẹ. Ọ egbe ra ma fun, wa kpa ni mẹ. You know, try ma wẹ. Ẹ, nene ikun, mi ti tie mi ase ba. Mẹ ya tie, mẹ. Lórí mi ata bu ẹ̀gbọ́n sọ́dọ̀ ta. Dẹgbe ta ghe. I ma ghi wọn. Ọ ma ku ọgbọn wa gbe ọkọtọ. Ẹ gui. MB paracetamol jo, water. Okay. MB paracetamol jo. I jo yi. G, G. You are a foolish girl. Ẹguẹta wọ ẹ. No wonder. All you mean, I live here. This is the way let the smell follow you. You go. Wẹ gbọ mẹ kere ọ, de ba wẹ ba ya gbe ni mẹ. When you voice record, was not play my daughter. Efo igbo mẹ wa ile fo. Mo ere go wọn na kpọlọ. Mo ere mo ahian. Uhunmwu na vbe wi nọkhua na wi yọ ọmwa na, ọ ma gele wẹ kan ni vbe gbọna. Ọ ke wẹ vbe gbẹn ni mẹ nia. Leave here. Ah. Huh? Wa bi wa bi odẹ, wa gua emianmwẹ ne wẹ gbere, wa bu khian, wa. Gbọn mẹ ya, so ma na ma vbe gu yọ, ke ima, wẹ gbọn ye bẹrẹ ni mẹ ni mẹ ri. Ebe iri a rrie, ya sẹ ke iran dukhun, iri ne iran bẹghe, iran viọ mẹ. Na so God take create you. That's all about Jema. A period wa khian, a period wa ma fo. Iran nẹ. Period dey smell dey follow you. Come on, MB paracetamol, Gina, you no fit talk. But period girl. Idiot. Blasphemy. Ihe. Iri gha. Iri gha gbe, gha gbe, my sister. Okay, 4,000. Okay. Ẹ dọ gberra ugbẹnso igho vbe gọn mẹ. Ọ gberra vbe igho wẹ nuẹn. Ẹ, ọ gba vbe. Ọmọ wẹ si. Yo. Wẹ sister. Lọ, my sister. Ye, mi ukpọn ne u dẹlẹ ban wa, sugar vbe rre uwẹ nẹ, te uwa mu guy. Ma dẹ milk ba ẹre. Ẹ o, ẹ o, ẹ te ya mu guy. Ẹ ya lu wọn mẹ. Ah? Ẹ ya lu wọn ogi. Avbe ye sugar vbe lu wọn. Iya. Ọ nana ya lu wọn. Iya wa mwẹ complain wa wẹ, evba ni lẹ rere. Iya rhie sugar yọ ne mẹ ke na rre. Ẹmwata. Yes na. Wẹ ma lu ẹdẹ. Ha. Ne imẹ kevbe lele mẹ, mẹ họn dia vbe sugar vbe, mẹ wẹ te uwẹ a mu iga, a mu eti. A rhie yọ, a rhie egbe vbọ, a ya lẹ. Ọ kue gba unu viọ yọ. Wa mu sugar ni wọn ya rere. Ah, ọtẹn nọ. Wẹ a danmwẹ. A ye sugar lu wọn mẹ. U mwẹ vbe Maggi ya lu wọn mẹ. Oko vbe o. Oko, uwẹ a mẹmẹ vbene a le vbe a ya. Ẹgui, ẹgui. Uwẹ a mẹmẹ ya. Ẹ o, ẹgui. Wẹ dẹ sẹ ni viọ ba ẹ. Ọsẹ. Wẹ ni de mọ. Ẹ ma ghi ru mẹ. A ya lu wọn mẹ. Dẹ ẹghẹ ne ẹdẹ na vbe wa mẹ ba vbe rhie evba rhie vbe yọ. Hey! Ẹmwẹ ne uwẹ ya le mẹ ya le a. Ao. I, ọghe ne ẹdẹ ne uwẹ le ni. Ẹ wẹ ya o. A ni sẹ mẹ te di ọfi werriẹ nẹ. Ẹ i lọghe ne ẹdẹ ni. Ọghe ne ẹdẹ ni ẹ wẹ ya ghe. Wẹ a ye sugar, u na ya lu wọn mẹ. Ọtẹn nọ. Ẹ o ghe. Ọ ghi rhiẹnrhiẹn. Ma, u, ivie ba ẹ. Ẹ o, ọna, ọna sẹ, ọ sẹ. Ọ sẹ. Ma o. La u fi obọ werriẹ gu wọn mẹ na de. Ihọn, ma. A le sugar. Ihọn. Ọ sẹ o. Ee, kí a sẹ pẹ, u da patronize mẹ o. Okay. Emọ ne ọ khunkhu vbe ẹvbo na o. Inu wa ghe bọ ne uwa rha rhukpe wa mose. Vbene ọ na wa khẹ okhuo ọba sẹ na, ọ wa ye sugar ya lu wọn. A te imẹ mẹ ingredients ni na, ka vbe sugar lu wọn. Hi! A miẹn enu, a miẹn vbe store na. Mẹ wẹ te ọ ya mu eti a, te ọ ya rhie khia, ọ wẹ te iran lu wọn mwẹ. Ọ wa ma, mẹ a vbe a nọ. Na vbe ye sugar vbe lu wọn mwẹ, mẹ vbe họn ni dẹ ne mẹ a ya gbọn na. Osanobua nọ. Ah. Osato! Osato vbo yi? Osato ye vbọ ye? Ma. Uwẹ ye. Uwẹ. Ule, ule, ọ hu evba rhule. De, ọ na hu enu wẹ le mu yo wa ni. Enu wẹ mu, ekwẹzi wẹ mu yo wa ni. Ekwẹzi, ekwẹzi vbe owa. Wẹ na khin, wọ mwẹ ni khin abi de nọ ni khin. Vbọ wẹ ne I ru? Mẹ ma nu yo wa because the way nọ ya, the way nọ, nọ, the way nọ ji mu unu, mẹ ma nu wẹ wẹ o. Wọ mu poison wẹ. Oh, I ma he poison yọ. Aha. Wẹ ne u na complain wẹ, ẹwunmwẹ ni le, eri, eri, eri. Aha. Ẹne do bu ẹ iye blebo. Iye seke ne iye blebo ye, ne iye blebo. Ah, iya wa mwẹ wa complain every time. Your soup no dey sweet. Uwẹnmwẹ ne u le ẹrinmwi. I na nọ wẹ, ya rhie ye uwu uwẹnmwẹ ni, ne u miẹn eke na ya miẹn miẹn sọsọsọ. Ne iya wa mwẹ miẹn eke na like ẹre. Aha. Ọ na do viẹ sugar mẹ, wẹ ne I kun ye uwẹ. Iya do sugar. Eyi ka, eyi ka ya wọ mẹ, ọ na wẹ ọ ma gie ọkpa kan. Sugar, sugar wẹ viẹ uwẹnmwẹ. I ma, ẹ do kun yọ, sugar kun. Ẹ mẹ kha na, iwẹ sugar wẹ, ne sugar ya lu uwẹnmwẹ. Ẹni nọ, ẹ nọ, ọ rhie mẹ. Sugar nu wẹ ya lu uwẹnmwẹ. U na to sugar ye uwẹnmwẹ. Ẹvbo nu, eke wẹ ke de sugar wẹ a lu uwẹnmwẹ vbe odọ. Ah? Ye, question na wẹ hia le nọ, wẹ hia le nọ vbe imẹ, nọ vbe imẹ hia gha re. Wẹ vbe complain vbe do wu mwẹ ni le rhiẹnrhiẹn. Ẹ na bọ ma nọ mẹ ti rhie ingredients ni a ya lẹ nene uwẹnmwẹ vbene ọ make na rre. A wa ma, ẹ ye brẹbọ na sugar nu ya gbe ọmọ mua. Nu ya gbe evba ni rre owa wa. Iye gele. Ẹ sugar, ẹ rhiẹnrhiẹn, ẹ wa rhiẹnrhiẹn na, iya, ọ ye vbe wọn. Ọ ye vbe wọn, do ya tama nu wẹ. A khian nu ya tama. Ya nu ya tama. Okhian ko yọ, lajighe okhian kẹ nẹ. Iye kene u gie mwẹ wẹ ne I ya gbọlọ nene ukhu ni wẹ ne u gie mwẹ vbe ẹdẹ yọ. Iye o, I ma miẹn, a miẹn eke ne I ma yo. Iye chemist nọ rre, pharmacy nọ rre Seseviọn, I ma miẹn. I vbe ye ọkpa rre IK nọ rre Ring Road, I ma vbe miẹn ọnii. I na ya dee ne u vbe gie mwẹ ne ọ ma yo, ne u ya la wẹ ne ọ ma yo, I vbe ya check evba. Egbe, I ma miẹn rhọkpa rhọkpa. Ya vbe iran vbọ, ẹ, wa ya ku wa guan ẹ. Avbe local place wẹ wa lele khian. Ẹ wo, pharmacy ni mẹ ye, local pharmacy. Ọ ti gba sẹ uwẹ na. Ẹ, wẹ ko, wẹ lele ya fẹ wa local. Ẹ ya local, ma ye ke nọ dey important. How can you get that drugs from that place? Emwa ni ghe ne ọ wegbe, artist ne ọ wegbe vberriọ ni. Egbe vbe sọ imẹ ne emwa ni gbe ọ khian, ọ mu ẹn nian. Nevertheless, ọ ni ye nian, issue ẹre evba ni. Emwa ni ukhu gi mẹ all the way from China. Ukhu mẹ kere. So, wẹ ghi miẹn period, wẹ gi mẹ. Ii, dọke wa zegbe tin, wẹ a miẹn period mẹ, mẹ khama wẹ, ẹdẹ ni wẹ. Ẹ China rre, ọ te ke China do sẹ do dẹ rre. Wẹ mẹ khama wẹ, wẹ ya, ọ khian ladian okuo nọ. Agbọn ya fian mẹ kpọ, mẹ ye ladian fo, a tie ya fo, ladian, wẹ a di ọ te sẹ ni ukhu ni si wa nẹ. Ma vbe nọ. Mẹ piọn ile, wa piọn iwẹ egbe. Nọ nia. Wẹ sẹ. Ẹhẹn. A je doctor. Ọtẹn mwẹ ne kherhe, ọ finish secondary school nẹ, okpia nọ. So ọ finish school nẹ, secondary school. Wa rhie do na? Ẹ o, imẹ te rhie bu a dẹ, du a gu ẹre na, a ru ukun na ya fẹfẹ ne ovbi na. Ne u gu ẹre na e. Ọ secondary school, finish secondary school nẹ, ma ke ne wa sẹ mẹ okpia, ọ wa rre owa. Ọni, ọ gua gbẹn mwẹ a? Ọ ya o. Vbe class ọ sẹ? Secondary school wa yo. Secondary school, secondary school. Ọ ya. Well, yeah, ne sha, ne I fi obọ ye geography. Ọ sẹtin họn. Ena wọ tọ si vbe ya fẹ. Ma zọ vbe ẹgbẹ, ebe ma dọ. Ọ ya. Wa dọ vbe ẹgbẹ. Ebe wa dọ vbe ẹdo, ẹdo wẹ mra mi khunkhun mẹ gi wẹ. Ire ya, ijọ, mẹ kene ma lele. Ya sẹ gbe ke pharmacy ke ya fẹ, nọ ma vbe ẹdo nẹ rọ, iyan igho. No problem, I've heard you. Wẹ sẹ, baba, wẹ sẹ. So I will try the inner caucus. Yeah, I try the inner caucus, ọ na gele sẹtin get ẹ. No question answer. Wẹ sẹ, baba. Problem ẹrọ. Dọke, dọke. Wa tọ. Ọ, dọmọ sa. Dede na ide ne ma de akua. Ti re butana. Ọ, owiẹ. Owiẹ wa ma. Owiẹ ti wa ma re. No question answer. Wẹ sẹ o. Yo. Dọke, dọke. Yo. Dọmọ o. Yo. Ẹ, Osasu. Sister. Osa wẹ sẹ go finish school. Osa wẹ sẹ, sister. Ẹni kherhe. Ah, school ma dey easy. Ẹ, unu finish school na. Udu agabure gabure vbe ore, ọni ọkpa, iyan, ima ọni gu, ima gualọ ni vbe owa na. Awa, mẹ vbe wegbe emwi vberriọ. Ọni ọkpa I gualọ. So, emwi ne ọ khian sunu, ya rhie wẹ gu Edọke. Edọke nọ, ẹhẹn, rhunmwuda mẹ rẹn sẹ ni wẹ, emwa ni ru Edọke, iran miẹn igho. Igho ne ọ rrọọ a vbiẹ. Oghe, igho rrọọ sha, igho rrọọ. Mẹ ma vbe like iwinna ni, a dey stress egbe vbọ. Uwa tota wa khin uhunmwu wa nọ. So, I ma gualọ kie, Sasu vbe, Sasu vbe emwa na o, Sasu vbọ na o, Sasu vbe nọkpa o. Mẹ vbe gualọ egbe agbọn. Mẹ wa focus, mẹ wa focus. So, wa ru nẹ ba na, do ta nẹ ọ, akhuẹ owiẹ. Ma ko sẹ evba. Problem ni ba rhie suẹn na, na yi vbọ. Ẹhẹn. Ya vba wẹ le 1 year, 6 months ba nia. Lọghọ nẹ, ọkpa rre ba, ba na mẹ wọ ẹn. Na eso ni. Ẹ wẹ ba la, ya vba wẹ ba nia 6 months to 1 year. Eko mẹ wa rrie. Wa ya ke ye Eko. A ki ma ke ye Eko, I ke ye Abuja. Mẹ, avbe mẹ sẹtin ke stop Ẹdo na. Gbe chemist bun gbe vbe Ẹdo. Wẹ wa rrie Eko ba nia, iran mobọ khin uhunmwu odọ nia. Ọbana babana mẹ make ẹre nẹ. Saba wẹ make na ti wọ ẹre. Sẹ, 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 wẹ si, wẹ si, wẹ si. Ọmọ ni tie wẹ ba. Wẹ si, wẹ si. Ye, iye vbe wo na. Ye, ye, egbe unu na, I ma like o. I ma like o. Vbene ọ khu emwi na yi. Do ma lẹ, wẹ gha lẹ, wẹ gha lẹ nian. Do khama lẹ vbe sẹ ne imẹ gha lẹ. Ẹhẹn. Ẹmwẹ wẹ guan na. Ye ọvbokhan ma lẹ vbe sẹ ne imẹ gha lẹ. Ọ kẹ ne I gha lẹ vbe ne uwa ọvbokhan wẹ. Ẹhẹn. Vbene ọ na miẹn wẹ evba ne ọ le, ẹ rhiẹnrhiẹn, wẹ tobọ uwẹ gha lẹ. Ah, ọ da mwẹ nuẹn, ọ da mwẹ nuẹn gbe. Ọ da mwẹ nuẹn gbe. Okhuo ne uwa khian rhie, ẹ gualọ evbare. I khama wẹ ọvbokhan, okhuo ne uwa rhie, ẹ gualọ evbare. Uwẹ ne imẹ tobọ imẹ gha lẹ, ne I gha lẹ evbare ne uwa ọvbokhan wẹ, abi? Okhuo ne uwa ma rhie, ọ ma mu yọ uhunmwu. Ne I gha lẹ evbare ne uwa. Mẹ lele nẹ, wa do, wa do, wa rriọ. Ugbẹn evba ne ọ le ẹrinmwi, wa lele imama ẹre. A ya na ti ba unu wẹ. Ugbẹn wa i miẹn nian wẹ evba ne ọ le ẹrinmwi. Wẹ ti si ẹkẹ gbe. Ọvbokhan ovbi wẹ. Wẹ ti si ẹkẹ gbe, wẹ a ma vbe na le evbare. Ọkọ, vbene imẹ rre uko nena nia, vbe iran ye? Vbene imẹ rre uko nena nia, vbe mẹ na ukhunmwu ya nena, vbe iran ye nia, vbe ọ ye? Ọ ma de rhie ode, ya gualọ eke ne iran na le evbare, ya rhie ye school ra. Ebọ wẹ guan. Ebọ wẹ guan. Wẹ ya gualọ eke ne iran na le evbare, ne ọ ya wẹ vbene a le evbare. Ọ ma. Wẹ họn, ẹ ni mẹ khian ne ọ wa sẹ ne mọ kha do le evbare ne uwa, ọvbokhan ne uwa khian re. Ma rhirhi le manage ẹre. E wa la ra, I manage because mẹ ti rhie evbare. Ẹ wa rẹ ni ma. Mẹ a lele uwa. Ọni ya gba. Ọni ya gba o. Wọ, bẹ nọ ye na nia, wa lọ wa ni mẹ a lọ gho. Wa rhie evbare ni ma. Mẹ a rhie evbare ne uwa. Erriọ nọ na. Mẹ a rhie evbare ne uwa. Ekhukhu mu uwa. Mẹ a rhie evbare ne uwa. Ọvbokhan ne ukhunmwu wa mu ẹguae le evbare. Ne a lọghọ mwẹ nian, uwu emọ khian rhie evbare ne uwa, nọ khian, nọ ya le potato. Ọ wa ma. A khẹ vbe wa, ẹka vbe rhie evbare, wa kue. Wọ. Ye zegbe o. Zegbe o. Emwi wẹ na ma. Ha? Vbene uwẹ digba sẹ na, u gualọ evbare. Wẹ uwẹ. Vbene uwẹ digba sẹ na, wẹ uwẹ. A gele do miẹn wẹ, wẹ gualọ. Wa gu mwẹ ya gu iye mwẹ guan. Rhunmwuda wẹ na guan ne u mu iye mwẹ nodẹ. Egbe vberriọ ma. Ọ khẹke ne imẹ a gu iye mwẹ guan. Eh? Vbene uwẹ wa wan sẹ na nia, u gualọ evbare. La, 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 ni sẹ. La, ni sẹ. Ẹ yọ koko nẹ. Ah, iye gu mwẹ wan mẹ ni kpin otọ vbe owa na. Eri gualọ evbare, eri gua wọ nọ na, eri gua wọ nọ na. Di gua wọ, ẹ ma mwẹ re. I ma mwẹ re, ne ọ na kpa kan nẹ. De te ovbi ẹre i khin vbo? Ovbi ẹre ne ọ yi wẹ biẹ, de i khin vbo? Ọ wẹ irẹn mẹ ra? La ni sẹ te mwẹ. Ọ ma khẹke wẹ a lele iye mẹ yan. Ọ vbe a lele avbe ukọlẹ wẹ a ghẹ. Ọnii nọ wẹ ne ọ kpa kan. Ẹyi, ẹyi, evba ne ọ lele odẹ na, vbe imẹ rhie ọma rre. Ọnii ọ si ọ na kpa kan mwẹ. Ọnii ọ si ọ na kpa kan mwẹ. Ọ rhie sugar lele ẹghẹ dẹrọ. Ọ mu na ta biẹ, ọ ma ghe sugar, a ya lele ẹre. Ghẹ, igari ọ khian wẹ ti, ẹ nọ. Gie khuan muẹn. Iye mwẹ nọ do wu nọ. Iye mwẹ nọ do wu. Mẹ a wi gualọ evbare ra. Mẹ a wi gualọ evbare ra, de iye mwẹ nọ do wu. Ah. Dẹghe wẹ, u mu egbe mi ya, mi a yu ẹ. Mi yu wẹ ya bu kẹghe na, wẹ ma rre evba. Wẹ ma rre evba. Gie khuan muẹn. Ha. A mu egbe ye otọ o. A khue. De eke ne iran na ye school evba ra lele a re catering school, ya ya rhie wẹ yọ. Ne ekhue na kpa mwẹ obọ rẹ. Ẹni sẹ evba ni ne iran ya gu mwẹ guan, ne iran ya kpa kan mwẹ evba ni. Ẹni vbe sẹ evba iran ya kpa kan mwẹ evba, u khama iran wa rhie emwi a rhie evba ya lele wẹ yo. Gu iran guan. Mu ọyọ. Mu ọyọ ne u rhie mwẹ ye ekhue na rre. Mu ọyọ ne u rhie mwẹ ye ekhue na rre. Ha! Apo khian. Dọtun ne u gha ta na khin. Ẹ nọ. Wa mẹ họn. Ni wẹ vbe na tie wẹ? Osasu ọre ni mwẹ. Ko yọ. Ọdo ma vbe ọtuẹn guan nẹ, guan emwi afẹ ne ọ sunu gha owo nua iwinna mwa. Na wẹ, first of all, wa ka nọ ta. Wẹ study geography. Wẹ geography vbe school. Ọdo zẹ inner caucus and inner tottons, do wẹ a ye school. Iwe so, iwe rẹn kherhe vbọ. Wẹ tie chemistry a? Iwe chemistry. Ọdo zẹ physics vbe ivbo avbe ni kẹ vbo. Iwe winna, vbene iran vbe ma mẹ ẹsẹ vbe school, iwe wẹ ẹsẹ ba. Because ma la wẹ lab ni ma ya wọ autopsy, ọ vbe vbe afẹ, all those medical, avbe chemical ni ma ba mu emwi. Vbe bu wẹ physics na ma khian wọ autopsy ni, a wẹ ne iran fẹ ma lo. Na va lọ ọmwa vbe na buẹlẹ ọmwa ya to. Okay. Shake avbe rere vbe na tọn emwi score, gbọnsọ ma message to khian va hun. Na do a miẹn scissors avbe emwi ne ọ bun yọ rere. So, eni ya fe ma na. Mẹ wẹ physics, wẹ physics. Wẹ physics. Okay, a khian nẹ vbe uwẹ. We know what to do. Ọkpa ne iran tie feverish constol. Ya try ni ma wẹ, do khian, ọ khian tie get it. Feverish constol, wẹ ba get it. Get it. So, wa ka, wa ta. Mẹ kha. Wẹ, ima, wẹ feverish constol. Wẹ vbe tie ebe kherhe. Ẹhẹn, so, akhuẹ, wa do do sunu na. Ko yọ. Ẹ gha agreement nọ rọ, a ma i ta o, inu kpunu kpe vbe hia fẹ, a ma i ta. Wa i vbe akhuẹ ma wẹ atọ ni. Wa tọ. Dọke, dọke. Gare. Dọmọ. Ko yọ. No. Ẹbotọ Osanobua. Ya vbe ye ẹdian. A manage ẹre khian. Kọ. Kọ u mu rre a. A i do de emwi, i do de emwi, i do de emwi, kere a le si. Ne uwẹ a le si. Iya. Ọmwa vbe a wa ne ọ vbe a ye obọ ẹre san. Ọvbokhan wẹ ne ọ rre owa ne uwẹ a rrie. Ẹ le evbare, uwẹ na vbe ye le evbare. Ẹ le evbare. Aye, mẹ wẹ gele mu rre na. A wa le evbare. A ghi rre wẹ, wẹ vbe khama ẹre ne ọ ghe, ọ na fi sugar nẹ, emọ mwẹ gua le, ẹ ma vbe na le hẹ, evba ọ le evbare gia re. Ne ọ vbe ne ọ le mu ye owa nian, wẹ ye blẹbọ, wẹ wẹ ne ghe sugar ni, sugar ni, sugar ni. Ọ na fi sugar, ọ na fi sugar, ọ na fi sugar ya lu wọn mwẹ. Ọ wẹ imẹ ni ye blẹbọ, wẹ ne ye sugar lu. Ọ vbe ye dẹ na. Ke na ta ni ke vbọ kere. Ẹ na ghi miẹn amiẹn blẹbọ, mẹ a ni blẹbọ, di blẹbọ, di wẹ vbe ye sugar lu wọn mwẹ, wẹ na wẹ. I gha miẹn ẹmwẹ oghe vbe ẹdagbọn mwẹ. Ọ do gu mwẹ de emwi emwa na na, ọ viọ sugar ba imẹ na nọ wẹ. I, sugar ne u de wa gbe te iwọn a tu khian rrie igari na, u ma de milk nian. Ọ wẹ ọ wẹ te hia lu wọn mwẹ, ọ he ro vbe mwẹ ba ẹre na wẹ. A ye sugar lu wọn mwẹ. Okay. Ọ wẹ school ni khin, a vbe evba ni ma le ni iran wẹ a ye Maggi vbe hia ya, wẹ school ni, ọ wẹ sugar lu wọn ne ọ na rhie emwi. Ne ẹ do miẹn wa ghi ma, wa ghi mọ ma ghi emwi ni, ene isi ya ne ọ wa gualọ, na hẹ wẹ. Wẹ na ya to ghe gu mọ wẹ ni de sugar ni a lu wọn, wẹ se gbọ ni. A wẹ ye blẹbọ, wẹ rhie, ya vbe ta ya complain wọn mwẹ ni, wọn mwẹ ni, ẹlẹgẹ gi, ẹgu mwẹ, ẹgi mwẹ, ovbi mwẹ. Ẹ na miẹn tama uwẹ na, uwẹ na wẹ ne ẹ to sugar ni, ẹ lẹ ne ẹ to sugar yọ, ọ rhie. Ọ disi ọba disi, ọ miẹn vbe oghe ne ọ khọkhọ miẹn vbe iru. Wẹ ne khuẹn emwi nẹ. Ẹ gua le, ẹ na wẹ ne tobọ mwẹ le. Wẹ se. Tobọ mwẹ le o, because ye a kpoto. Wẹ se tobọ wẹ le, ẹ tobọ ka tobọ le ni. Ẹ gua le, ẹ gua, ọ ma vbe na le. Ọ ma mose, ọ mose kua kan. Ma vbe na le vba hẹ. A gha wẹ ne iran wẹ uyinmwẹ vbe owa, iran wẹ hẹ o. Ghẹ nian, a ma gba egbe nẹ. Iran winna ne ọ mu ẹdẹ ne ọ dẹgbe rrie, ọ na do de emwi a nọ ọta na wẹ, dẹghẹ mẹ a gu wẹ de sugar ne u ya lu mwẹ. Uyi blẹbọ wẹ ne de sugar yọ o. Disi ọba disi. Ẹ na wẹ a miẹn ọre a nọ wẹ. Ẹ o, ma ọkpa eva o. Ma? Unu ighe tomatoes uwẹ ni mu mwẹ. Ẹ o, guọnọ wẹ wẹ a rrie o. Mo tomatoes, 1000, here 500. Vbe lẹ nọ bughere ko mu efi. Ni wa yẹn 500 wa le tomatoes na. Yeah, I get tomatoes na. Okay. Tomatoes na. Iran wa de, ọ wa gari ẹjọ wa nia. Kọte. Anyway, ẹ ma mu sọkọ kẹkan. A rhie lẹdu la, a rhie la, lẹdu, lẹdu, lẹdu. Evba u gualọ okhuo ọkpa, u wọda ya guọnọ. Amosa. Amẹ, amẹ, bẹ ka bẹ. Eni bi ne tomatoes rẹ gẹ. Doctor. Paracetamol, la mẹ. Paracetamol. Mẹ vbe paracetamol yẹn na. Paracetamol, chemist bala. Wẹ ma mẹ ghe wa ta ya bẹ kẹ ya. Chemist nọ nia. Ja, ọ kẹ zọ ma nọ. Emwi ne ọ ma mwẹ ọ khin. Paracetamol ẹre uwe store na. Chemist nọ nia, wẹ ma bẹ gha ye wa ta ya bẹ kẹ. What's up? Pardon. Ẹhẹn, wọ yẹn wa. Ẹhẹn, la wo, la rhie paracetamol mẹ. Ọmọ, ọmọ gbẹgbẹ. Iwe pa, egbe ma na, ọ wa wẹ mẹ. Iwe paracetamol ẹrọ, wẹ ni iwe paracetamol ni. Epa, paracetamol. Ẹrẹ ma. Ukhunmwu ma ọ e para. E para ni. Ẹhẹn, ọni nọ na ni a para. You want to teach me my work? E para ni. Avbe okhuo ne mi period, ne ma mi period si. Avbe okhuo ni ma nian. Avbe okhuo ni ma try to say ya fẹ, eni ma lo ya. Then, e paracetamol wẹ wẹ gualọ ni. Ọni ma ya ba ma vbe lab. Egbe wa wọ mẹ. Wẹ ra gbọnọ ma iwu nian, wẹ paracetamol ya ru. Do you want us to ban me in life? E paracetamol na go ya dẹlẹ. Ọ wa ya ba mọ. Yes, na you need ba mọ vbe lab. Have your ear, all those dead body, have your ear akun. Wa ke chemist, wa ma emwi rhọkpa. What's your problem? Are you a doctor? What kind of man? Wa ma emwi rhọkpa na. They no mind. Oh, yeah, stand up and leave here. Leave here. Wa ma emwi rhọkpa. You want to teach me my work? Who am I when I'm here? If I just leave here. Egbe wa retired men, ẹ ma ti yan wa ye. Leave here, leave here, leave here, leave here. Wa ke wa na. Epa, please leave here. Epa, we are getting paracetamol here. Oye na hin. You are a criminal. Wa ke wa na, wa ma emwi, wa ma emwi rhọkpa. Are you about to kill me? Because you are sure to be test with me, no quarrel. Mi na ya mi. Egbe na, mi scissors, you. I will forget scissors for your break. Scissors, mi ready well. Paracetamol, wa mi. Epa, where are you, wa? Where are you, wa? Come on here. Where are you, wa? Where are you, wa? Ọmọ, wa ke wa na ba o. Na chemist. Ọmọ, arriọba mwẹ na. Ma vbe gbe ma dẹ o. Te de condom a do dẹ, uwa de condom, a viẹ eva nọ. Ẹnu a do a rre ma do a ta te uwa ya ba. Ọmọ ni iran na wa. Oi. Jesus. Babe, what? Eh? Kọ, kọ, gia rrie owa, gia rrie owa. Kọ. Na ni, a do a rrie owa ni do a do owa. Jesus! Yeah! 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 Run, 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 run. Bobby, Bobby! Eh? Bobby, Bobby! Bobby! Ọwọ egbe ma ra yẹn wa dee. Eh? Wa kọ. Wa wẹ? Bobby na. Bobby! Wa wẹ? Egbe wa tọn. Eh. Ya tie doctor re. Ne ya tie re. Ya tie doctor re, ya tie doctor re. Eh? Wa wẹ? A vbe ghe o. Babe. Oi. Jesus. Babe, what? Eh? Kọ, kọ, gia rrie owa, gia rrie owa. Kọ. Na ni, a do a rrie owa ni do a do owa. Jesus! Yeah! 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 Run, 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 run. Bobby, Bobby! Eh? Bobby, Bobby! Bobby! Ọwọ egbe ma ra yẹn wa dee. Eh? Wa kọ. Wa wẹ? Bobby na. Bobby! Wa wẹ? Egbe wa tọn. Eh. Ya tie doctor re. Ne ya tie re. Ya tie doctor re, ya tie doctor re. Eh? Wa wẹ? A vbe ghe o.